Сунтаар олоҥхо, ыһыах, оһуохай, ытык мааны дойдутун кэрэ-бэлиэ ытык сирэ Киргиэлэй Хаабынап аатынан култуура уонна сынньалаҥ паарката, ол эбэтэр ыһыах мааны түһүлгэтэ. Күндү көрөөччү, эн биһиги ытык сирбитигэр үктэнэн түһүлгэбит туһунан билис, алгыс түһэр кэрэ мааны сирдэрин сэргэ уонна кэрэхсээ. Сахалар бэйэбитин айыы тыыннаах айылҕа оҕолорунан билинэбит, онон ытык сирдэрбитин харыстыыр иэстээхпит. Ыһыахтыыр түһүлгэбит бу үрдүк айыыларга, дойду иччилэригэр сүгүрүйэр бырааһынньыкпыт буоларынан биир соҕотох культовай тэрээһиммитинэн ыһыах аһыллыыта сиэр-туом ыытыллыан иннинэ ыҥырыллыбыт ыалдьыттар бар дьоннор бүччүмнээн түмсэр ытык сирдээх буолуохтаахтар. Бу дойду уонна түһүлгэ көстөр биллэр ытык маһа буолар. Бу ытык мас хайдах көрүллэн, быһаарыллан, ытык ааты ылар түгэнигэр кыттыспыт, сылдьыбыт дьоллоохпун. Ол ЮНЕСКО ыһыаҕын иннинэтэ 1991 сыллаахха Сунтаарга ыһыах тэрээһин боппуруостарыгар кыттыһа биир дойдулаахпыт ытыктыыр киһибит Арсен Григорьевич Зверев кэлбитэ. Онно ыһыах тэрийээччилэрэ бары паарканы киирэн туох баар тутуулары кэрийбиппит, элбэх кэккэ боппуруостар көрүллүбүттэрэ, сүбэлэһии бэрээдэгинэн таһаарыылаах кэпсэтиилэр барбыттарын өйдүүбүн. Ол онно чуолаан бу маска кэлиибитигэр Арсен Зверев бу отой бэйэтэ аал лук мас курдук. Маны ытык мас гынаҥҥыт ыраахтан кэлэр-барар дьону аан бастаан манна сырытыннаран баран Сунтаары көрдөрүөххүтүн сөп этэ диэн эппиттээх. Ол саҕана ыһыахха мыһыйатын председателэ Борис Григорьевич Игнатьев этэ. Ити бириэмэҕэ ыһыах ыытыллыытын кэнсиэпсийэтигэр урукку сиэри-туому сөргүтүүгэ сонун да көрүүлэри киллэртээһиҥҥэ Наталья Михалева-Сайа, Екатерина Григорьева, Людмила Спиридонова элбэхтик үлэлэспиттэрэ. Мин үөрэхпиттэн кэлэн саҥа кыттыһан эрэр кэмим этэ. Арсен Зверев ити этиитин Наталья Михалева Сайа тута ылынан, ыһыах хамыыһыйатын иннигэр күүскэ туруорсан, Борис Григорьевич өйөбүлүнэн бу ытык мас диэн бэлиэ олоххо киирбитэ. Бу иннигэр бастаан күнү көрсүү сиэрэ-туома ыытыллыбыта, алгысчытынан ийэ айылҕаттан айдарыылаах алгысчыт Иван Федорович Васильев буолбута. Ол кэннэ сиэргэ-туомҥа кыттыспыт дьон-сэргэ бары баҕа үтүө санааларын этиммит, сэттэлии ыаҕайа, томторук, туос ат, ынах, кус куорсуна иилиллибит алгыстаах уһун саламаны туппутунан ытык маска тиийэн саламаларын ыйаабыттара. Олус долгутуулаах, үтүө түгэн буолбута, сиэр-туом сөпкө тутуһуллубута. Ити курдук ытык сиргэ, ытык маска сүгүрүйүү бу ийэ сиргэ, ытыктыыр түһүлгэбитигэр, төрөөбүт норуокка ытыктабылы мэктиэлиир алгыстаах санаа үөскүүр төрдө, ааспыты, билиҥҥини, инникини холбуур сүдү күүс буолар. Аар баҕа сэргэбитигэр түмсэр, оһуохай айыы үҥкүүтүн көтүтэр, алгыс баһын сыалыыр сахалыы тыыннаах тойон түһүлгэҕэ кэлэн турабыт. Үс бүтэй күрүөлээх ытык мааны түһүлгэбит ортотугар Сунтаар олоҥхо дойдутун дьаралыга ытык бэлиэбит Аар баҕах сэргэ турар. Ону кытта бу түһүлгэҕэ бааллар саха ытык балаҕана, ампаара, биэ ыыр титиигэ уонна тулалаан эҥээр балаҕаннар, ону кытта алгыс ураһата уонна аартыга. Аар баҕах сэргэ суолтатын, тутулун, оҥоһуутун, быһаарыытын истиҥ эрэ. Аар баҕах сэргэ тоҕус сэргэттэн турар. Ортоку турар тойон сэргэ, бу тойон сэргэҕэ аҕыс айыы бэлиэтэнэр. Ол аҕыс айыы һэргэ төбөтүгэр аҕыс салааннан бэриллэр. Салаа төбө өттүгэр чөкчөҥөлөр оҥоһуллубуттар. Бу көтөрдөр айыылары харыстыыр, араҥаччылыыр суолталаахтар. Сэргэ үөһэ өттүгэр үрүҥ аар тойоҥҥо үҥэр-сүктэр бэлиэ оҥоһуллубут. Сири-дойдуну маанылыыр, аһатар, дьону-сэргэни араҥаччылыыр үс аан алахчын эмээхситтэр ойууламмыттар. Тойон сэргэ үрдүгэр күн ойуута ойуулаах, оһуордардаах тойон ымыйа турар. Бу Үрүҥ Аар Тойоҥҥо ананар. Аллара өттүгэр атын айыылар Хотой Айыы, Дьөһөгөй Айыы, Иэйиэхсит. Сиэр-туом туолар сиригэр Тойон сэргэбит тоҕус томторҕонугар тоҕус түктүйэлээх, дьөлөҕөстөөх. Тоҕус эрбэхтээх, манна сиэр-туом кэмигэр сиэл иилиллэр. Тоҕус кырыытыгар сарбынньах ойууламмыт. Тоҕус сэргэни холбуур туорайдаах. Туорайдар ат төбөтүнэн бүтэллэр. Онтон аҕыс сэргэ аҕыс айыыга аналлаах. Сунтаар ыһыаҕын ытык түһүлгэтигэр 1967 сыллаахха турбут Аар Баҕаҕы оройуон архитектора, биллиилээх норуот маастара Григорий Николаевич Савинов, Афанасий Афанасьевич Герасимов 1992 сыллаахха уларытан оҥорбуттара. Кинилэр оҥорбут аар баахтара улууспут символа, улууспут гиэрбэтин сүрүн ойуута буолан күн бүгүҥҥэ диэри өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллэр. Онтон 2018 сыллаахха саҥа аар-баах сэргэни Владимир Чахов салайааччылаах уран уустар Петр Белолюбскай, Артем Чемпосов, Алексей Васильев туппуттара. Аар баҕах олох маһа диэн өйдөбүллээх. Бу олохпут маһа биһиги улууспут дьаралыга. Биһиги кэлэн турабыт Григорий Савинов Уус Киргиэлэй аатынан култуура уонна сынньалаҥ пааркатын атын түһүлгэлэриттэн саамай улахан, саамай киэҥ куоҥ түһүлгэтигэр Добун түһүлгэҕэ. Бу ыһыах сабыллыытын, аһыллыытын сиэрэ ситэр, туома туолар сүрүн түһүлгэ. Ону таһынан ыһыах күн бу түһүлгэҕэ араас сиртэн мустубут кус быһыйдар, ат бөҕөстөр, быыппастыгас былчыҥнаахтар, күүстээх мадьынылар спорт оонньууларыгар бастыҥнары быһаарсар күөн күрэстэрэ тэриллэр. Оттон Добун түһүлгэ сүрүн мааны киэргэлэ Аар Кудук чэрчимас. Томтор үрдүгэр ытык мас үөһэ өрөһөлөнөн тахсар лабаалара түөрт ытык хайысханы илин арҕаа, хоту соҕуруу көрдөрөр. Аар мас өбүгэлии өйдөбүлүнэн үөһэ, орто, аллараа дойдулары ситимниир, кэрэһэлиир өрүккэ үллэһиллэр. Орто дойдуга киһи төрдө буолбут Дьөһөгөй Айыы оҕолорун уобараһа былыргылыы сылгы төбөлөөх, ытык итэҕэлбитин кэрэһэлиир. Аар мас төбөтүгэр тоҕус айыылар баалларын бэктиэлээн, тоҕус лаба төбөтүгэр муҥутуур чыпчаалга билигин билинэр айыы үөрэҕин сүрүн дьарылыга баар. Быйыл 2020 сылга Аар Кудук чэрчи маспыт тутуллан ытык миэстэтин булбута уон сыла буолар. Үрүҥ тунах ыһыах арыллыытын бэлиэтэ ытык дуоҕа анньыллар. Айыы бэлэһэ уот холумтана алгысчыт үрдүк айыыларга сүгүрүйэн, аал уот нөҥүө арыылаах алаадьыннан, кытыт биэ кымыһынан айах тутан, үрүҥ сылгы сиэлинэн сыт таһааран күндүлүүр, махтанар. Холумтан аҕыс кырыыта, аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдуну бэлиэтиир. Ытык маны түһүлгэ ыалдьыттара эһиги 2018 сыллаахха тутуллубут Аар куйаар мөҥүөнэ биир ситим түһүлгэҕэ кэллигит. Аар куйаар мөҥүөнэ диэн тугуй диир эбит буоллахха, бу аан дойдуну куйаара анаарар айылҕа халандаара. Түһүлгэ томторугар 365 таастаах олох салҕанар бүппэт эргиирин көрдөрөр хатылана турар сахалар халандаардара эргиччи ууруллубут. Булгунньах тула тоҕус айыылар ураһалара 12 сэргэлэр сэлэлии тураллар. Түөрт бүтэй күрүөнэн эргийэн күнү көрсүү түһүлгэтин кытта холбоһор мөҥүөн халандаар. Бэс ыйын сүүрбэ биир сүүрбэкки күннэригэр күн саамай күүһүрэр кэмигэр түһүлгэ сүрүн соругун тутуһан куйаар кистэлэҥин кытта алтыһар аналлаах аартык арыллар. Аар куйаар мөҥүөнүн ортотугар алтан сэргэ турар. Олоҥхоҕо Аал Лук мас оройо тохсус халлааны нөҥүөлээн үөһэ үрдүк үрүҥ аар тойон олбоҕор тиийдэҕинэ аҕыс кырыылаах алтан сэргэҕэ кубулуйар диэн этиллэр. Онон алтан сэргэни үрүҥ аар тойон сиргэ аспыт тайаҕа диэн ааттыыллар. Алтан сэргэ айыы күүһүн тардар буолан күн бастакы сардаҥалара түһэн тулалыыр эйгэни арчылыыр уонна киһиэхэ бигэ күүһү биэрэр. Күн оройугар алтан сэргэҕэ икки тыспытын сыһыаран күүс-уох ылыныллар. Алтан сэргэ 2017 сылга туруоруллубута. Бу сэргэ анныгар кэс тыл кэнчээри ыччакка суруллан ууруллубута үйэлэргэ арчылыы, араҥаччылыы сытара саарбаҕа суох. Сунтаар ыһыахтыыр түһүлгэтин быйылгы саҥа тутуута туос моҕол ураһа. Биһиги өбүгэлэрбит мындыр толкуйдаах тутуулара кэрэ көстүүлээхтэр, күннээҕи олоххо олус табыгастаахтар. Онтон биирдэстэрэ туос моҕол ураһа буолар. Маннык тутуулар олоҥхо ыһыахтара тэриллэр сирдэргэ тутуллан ыһыах түһүлгэтин киэргэтэллэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ олоҥхо ыһыаҕа тэриллибит улуустарыгар барыларыгар номнуо баар буоллулар. Онтон Сунтаар улууһа быйыл бэйэтэ туос моҕол ураһаны тутан ыһыах суолтатын үрдэтэр. Билигин ыһыах түһүлгэтигэр Добун уонна Тойон түһүлгэ икки ардыгар 10 метрэ үрдүктээх, 12 метрэ иэннээх туос моҕол ураһа тутулла турар. Тимир каркастаах, соҕурууттан кэлбит туос тастаах, ураһа иһигэр төгүрүччү 12 дулҕа мас диэн ааттанар баҕаналар бааллар уонна тула сыҥаһа ороннор оҥоһуллаллар. Тас туостар биир да тоһоҕото, оскуомата суох силимнэнэн сыһыарыллыбыттара. Аныгы ньыманнан тутуллан ортолообут тутуу олус үчүгэй. Үлэни Уран дизайн студия ыытар. Тутуу салайааччыта Владимир Чахов. Түһэрсиллибит сүбэлэһии быһыытынан бу тутуу үлэтэ бэс ыйын 19 күнүгэр диэри бүтүөхтээх. Минньигэс астаах хорчуоппа Сунтаар ыһыаҕын биир сүрүн уратыта. Самаан сайын кэллэ даҕаны саха киһитэ ыһыах буоларын кэтэһэр. Ордук биһиги сунтаардар. Ыһыах төһө үчүгэй тэрээһиннээҕэ хорчуоппа элбэҕиттэн, аһын арааһыттан кытта тутулуктаах. Ол курдук олох эрдэттэн бэлэмнэнэн, астарын хаһаанан, арааһын чуолкайдаан сылтан сыл аайы хорчуоппалыыр дьон-сэргэ ыал элбээн иһэр. Үчүгэй хорчуоппаһыт уос номоҕо буолан аата ааттана турар. Кини хорчуоппатыгар анаан-минээн кэлэн аһаан бараллар. Сунтаарга хорчуоппа баар буолбута ыраатта. Бастыҥ тэрээһиннээх хорчуоппаларга сылын аайы күрэстэр ыытыллаллар. Ол курдук бастыҥ киэргэтиилээх, бастыҥ сахалыы астаах, үрдүк култууралаах диэн хайысхаларга. Минньигэс астаах хорчуоппаҕа сахалыы миин, саҥыйахтаах алаадьы, саамал кыбыс, собо, дагда, саламаат амсайаары дьон тоҕуоруһар. Астарын минньигэс сыта ыраахха дылы дыргыйар. Дьон-сэргэ ыһыахха киирэн дьиэ кэргэттэрин, доҕотторун кытта сөбүлүүр сахалыы астарын, сахалыы киэргэтиллибит сандалыга олорон итии үүттээх чэйдээх наҕылыччы астынан аһыыллара үтүө үгэскэ кубулуйда. Ыһыах биир сүрүн тосхоло хорчуоппа, минньигэс, тотоойу аһылыктаах, сахалыы оһуордаан кэргэнэн тигиллибит таҥастаах саха далбардарын хорчуоппалара икки күнү быһа түүннэри-күнүстэри үлэлииллэр. Хорчуоппаҕа саамай дьон сөбүлээн аһыыр бүлүүдэтэ ис миинэ. Ыһыахха киирбит киһи ис миинэ испэккэ эрэ тахсыбат диэн өс хоһооно сахаларга уруккаттан баар. Былыр-былыргаттан маннык өйдөбүл баар. Ыһыах ыалдьыттара минньигэстик бырааһынньык аһылыгын аһыы олорон сырдык алгыһы өбүгэлэриттэн ылаллар диэн. Сунтаар минньигэс сытынан дыргыйбыт хорчуоппата сайда, угуйа, чэчирии турдун. Сунтаар улууһугар былыр-былыргыттан уон сурахтаах, тарбахтарыгар талааннаах, илиилэригэр сатабыллаах, мындыр толкуйдаах, уран уус умсулҕаннаах дьонунан суон сураҕырар. Кэнники хүрбэһи сүрбэбиир сүөҕэ саха иһитэ, мааны таҥаһа, сиэдэрэ симэҕэ күүскэ сайынна. Уустарбытын, иистэнньэҥнэрбитин, маастардарбытын түмэн үлэлэһэр сыалтан Һунтаар улууһугар 2-1 сылтан Һунтаар улууһун уран тарбахтаахтарын уонна норуот маастардарын түмсүүтэ таһаарыылаахтык үлэлиир. Уран уустары көҕүлүүр айар үлэлэрин хайынара ыалтан ыһыах ытык түһүлгэтигэр 2-17 сыллаахха уустар түһүлгэлэрэ 2-17 сыллаахха уустар түһүлгэлэрэ төрүттэммитэ. Ыһыах кэмигэр бу түһүлгэҕэ Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕэ, уйгу чороон оһуора, кырадаһын кустуга, харгылаах халама тэрээһиннэр ыытыллаллар. Би кылаан түмсүү бу уус түһүлгэтигэр ыһыах эрэ кэмигэр үлэлээбэккэ бу хайыҥ оҕо лааҕырыгар лааҕырын кэмигэр оҕолору бу тимир уһаарарга уонна тимирэллииргэ үөрэтэбит. Билдилээхил биһи улуус главатын гранын ылбыппыт. Онон бу бу тимир уһаара бу оһохтуппуппут. Онон хаһан баҕарар тимир уһаара кыстанныбыт. Самаан сайын үрүҥ тунах ыһыаҕар күнү көрсөр, күн түһэр түһүлгэтигэр үөрэ-көтө көрсөбүт. Самаан сайын тунал ыһыах кэмигэр үгэс быһыытынан күнү көрсүү ыытыллар. Сунтаарга ыһыахха күнү көрсүү тоҕус сыллартан саҕаламмыта диэххэ сөп. Онтон дьиҥнээх миэстэтин булуу, күн түһэр түһүлгэтэ диэн аат иҥэрии, сирин булуу, биһиги улууспут ыһыаҕын 11 сыл устата алҕаабыт, республикаҕа биллэр алгысчыт Иван Федорович Васильев буолар. Оччолорго улуус социальнай боппуруоһунан дьарыктанар баһылык солбуйааччыта Миронов Александр Николаевич сорудаҕынан да диэххэ сөп, күн тахсар сирин чопчулуур боппуруос туран, өр көрөн, толкуйдаан, күн тахсыытын кэтээн көрөн бу сири талбыттара. Илинтэн үс чаас түөрт мүнүүтэҕэ күн сарыала сандааран күлүмнээн, бөлөх ойуур намтаан биэрэр сиринэн тахсара көрүөххэ кэрэтэ. Күн түһэр түһүлгэтигэр анал сэргэлэргэ атыыр, биэ, кулунчук бааллан күн тахсыытыгар кистээн дьырылаталлара сэдэх дьикти көстүү. Күн күлүмэ дьөлө көрөр анал аарката барыта кэмнэнэн, кээмэйинэн оҥоһуллубут түһүлгэ иһинээҕи анал сэргэлэргэ анаан бастакы сардаҥаларын түһэрэр. Күнү көрсөр алгыс көй сарыал, көй сарыал, көй сарыал, тыыным уһаата, көхсүм кэҥээтэ, хараҕым сырдаата. Алыас, алыас, алыас.